ዛሬ አንድ የግቢ ተማሪ እንዴት ጂም እንደሚሰራ እናያለን። ስንቱ ነው የሚፈልገኝ ይሳቃቁም የሚለኝ አሮበት የራሱ የኔን ያማስላል ይፈልጋል ሊመክረኝ ልዩነቱ ግልጽ ነው የምበላው ለመኖር ለካ ተቃራኒም አለ ለመብላትም የሚኖር ገረመኛ ልልህም አዲስ አይደለም ለኔ በሰልጣኞች መሃል ኖር ያለው እኔ እንክርዳ ከስንደም ኦኬ ከዶርም ወጣናል። አሁን ቀጥታ ወደ ጂም ነው የምንሄደው። ግን ጂም ከመሄዳችን በፊት መጀመሪያ ፕሪ ወርክአውት ስለሚያስፈልግ ምሳ ብቻ ነው የበላሁትና ከዚህ በፊት ሙዝ አሪፍ ነው ሲባል ሰምተናል። የተወሰነ ሙዝ ገዝተን አንድ ሁለት ፍሬውን በልተን ቀሪውን ደግሞ ይዘን እንመጣለን። ሌትስ ጎ። እዚህ ጋር መልክ ሰራ እያደረኩኝ የሆነ ሀሳብ መጣልኝና ለምን በዛው ዋቸሙን አላሳያችሁም ብዬ ከገንዳችን ጀመርን። ከዛ በኋላ ቀስ እያልን ግቢው እናያለን። እቺ ገንዳ የምንዋኝበት ነች። አንዳንዴ ሻወር ምናምን ውሃ ከሌለ እዚህ እየመጣ ነው የምንታጠበው። ሻወር የምንወስደው ሙሉ ግቢያችን እቺ ትመስላለች። ሹፏት። አንዳንዴ ዋቸሙ ሲባል በጣም እንደ ትንሽ ግቢ የምቆጥሩ ሰዎች አላችሁ። ምናልባት ፕሬዚዳንቱ ካየው እንዳይቀየመኝ ወይም ደግሞ እንዳያባረኝ ብዬ ነው። እና አሁን ሙዝ ቦታ ደርሰናል። ሙዛችንን ገዝተን እንገባለን። በደንብ መረቅ አድርገን እንደ ስፖርተኛ እየቀረስኩ ነው እየቀረስኩት ነው። የደበረ ማለት አይቻልም። የትኛው ህግ ላይ ነው የጻፈው? ትከሰኛለህ? ያው ሙዛችንን በላበላ አድርገናል። የምንበላበት ሪዝን ያው ኢነርጂ ስለሚሰጣ ነው፣ ጥሩ ፐርፎርም እንድናደርግ ነው። እና አሁን እየደረስን ነው ጂም ምስል አድርገን እንወጣለን። ወርክአውት ፕሮግራሜ ለማታውቁት በሳምንት 4 ቀን ነው ትሬን ማድረገው። 4ቱም ቀን የተለያየ ነው። ለምሳሌ መሰራባቸው ጂሞችም ይለያያሉ። ግቢ ላይ ያሉት ማሽኖች እንትኖች ብቻ ናቸው፣ ኬብል እና የባርቤል ማሽኖች ብቻ ናቸው። ለቤንች ፕረስ የሚሆኑ ለሾልደር የሚሆኑ ዳምቤሎች ስለሌሉ 2 ቀን ግቢ ላይ እሰራለሁ፣ 2 ቀን ደግሞ ውጭ እሰራለሁ ማለት ነው። ውጭ የሚሰራቸው ወርክአውቶች ደግሞ ሾልደር፣ ደረት፣ ባይሴፕስ፣ ባክ የመሳሰሉትን ውጭ እሰራለሁ። ግቢ ላይ አሁንም ሾልደር እሰራለሁ። አሪፍ ሾልደራችን ቢሆን እንዲኖረው ቪቴፐር ቦዲ ስለሆነ ቢውልድ ማድረግ የምፈልገው። ከዛ ትራይሴፕስ እሰራለሁ እና አንድ ቀን ብቻውን ሌግ እና ኮር ሰርች እወጣለሁ ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ደግሞ የሚሆነው ትራይሴፕስ እና ሾልደራችንን አሰርተን እንወጣለን። ኦልሬዲ ደርሰናል። ያው ውስጥ ላይ ብዙ ማወራላችሁ አይመስለኝም። ብቻ እንትን በሉ። የሚመች ነገር ከሆነ ሰው ካልበዛ አወራላችኋለሁ። ከበዛ ግን መሰራቸውን ወርክአውቶች ምናምን ታዩና ሰውጣ እንገናኛለን። I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain, I ingest, I retain, assess and I change. ኦሬዲ ወርክአውታችንን ጀምረናል። ዎርም አፕ እንዲሆነን ቀለል አድርገን ጀምረናል። ከዛ ክብደቱን ከፍ እያደረግነው እየጨመርን እንሄዳለን ማለት ነው። With the enemy, think that it was meant to be, living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim.
ደግሞ ወደ ሾልደር ወርክአውቶች እንሄዳለን። Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a fucking Question ስንቱ ነው የሚፈልገኝ ይሳቅ አቁም የሚለኝ አሮበት የራሱ የኔን ያማስላል ይፈልጋል ሊመክረኝ ልዩነቱ ግልጽ ነው የምበላው ለመኖር ለካ ተቃራኒም አለ ለመብላትም የሚኖር ገረመኛ ልልህም አዲስ አይደለም ለኔ በሰልጣኞች መሃል ነው ጨራርሰን አሁን ወደ ዶርም ምን እንደማደርግም አላውቅም። እራት ካፌ እንዳንገባ በዚህ ሰዓት በልተን በኋላ በራብ እንሞታለንና ወተናል። በቻልኩት አቅም የቻልኩትን ነገር ሊቀርጽላችሁ ሞክሬያለሁ። እንዳያችሁት ሰውን በዝቶ ነበር፣ አይመችም። የመጀመሪያም ነው ይሄንን ብሎግ ያዘጋጁ ሲጀመር ሶሻል አንዛይቲ ያለባቸው ሰዎች አሉ አይደል? በሰዎች ፊት ማውራት፣ ካሜራ መቅረጽ ምናምን የምትፈሩ ሰዎች። እኔም ያ ችግር አለብኝ ብዬ ስለማስብ ራሴን ቻሌንጅ ለማድረግ አስቤ ነበረ
ሪከርድ ያደረኩት ቪዲዮ በዚሁ ካለቀ አለቀ ነው፣ አትቀየሙኝ። ግን አንዳንድ አስፈላጊ ነገሮች ካሉ አዳረግላችኋለሁ በኋላ ላይ። ለምሳሌ ካፌ ለመቅረጽ የሚመች ነገር ከሆነ ቀርጽላችኋለሁ። ኦር ደግሞ ማታ የሆነ የምወስደው ነገር አለ በሱም ከመጣው ለምሳሌ አድል አደርግላችሁ እችላለሁ። ሌትስ ጎ። እዚህ ጋር ሲሄድ የሆነ ሀሳብ መጣልኝና ለምን አልነግራችሁም። አብዛኛው ሰው ስፖርት የሚሰራው ኦር ጂም የሚገባው ቦዲ ቢልደር ምናምን ለመሆን ብቻ አስቡ ይመስለኛል። ግን ስፖርት መስራት ያለባችሁ በዛ ወይ አይደለም። ሰውነታችሁን ቢውል ለማድረግ ጤናችሁን ለመጠበቅ። አንደኛው ምክንያት ደግሞ በሰዎች ፊት ሉካችሁ አሪፍ እንዲሆን ነው። በቃ አለቀ። አንዳንድ ሰዎች እኔ ስፖርት መሰራው ቦዲ ቢልደር መሆን በቃ አትፈልግ፣ ችግር የለውም። ግን አሪፍ አቋም እንዲኖር አሪፍ ጤና እንዲኖር ማድረግ ትችላለህ። እኔ አሁን ቦዲ ቢልደር የመሆን ትልቅ ግብ ኖሮኝ ምናምን አይደለም ስፖርት የምሰራው። አለቀ። ሰዎች ፊት ስሄድ አሪፍ ኮንፊደንስ እንዲኖረኝ አሪፍ ሰውነት ካለኝ በሰዎች ፊት ራሴን በስነ ስርዓት ኤክስፕረስ ማድረግ ይችላሉ ምናምን ነገር እና አስቴቲክ የሚባለውን ሰውነት ነው ቢውል ማድረግ የምፈልገው እንጂ ዛት ማሲያን ያህል ሂውጅ የሚባለውን ሰውነት አይደለም። በዚህ ጋር ሳልነግራችሁ አለፍ ብዬ ወዳችኋለሁ።